2020, raison de sonner le glas d'une année pas si faste ou vite. Plusieurs ont appris à cuisiner, à se faire boulange gardien. Année pourtant vaste, tel le ciel, bleu comme avant l'invention de l'avion. Pour moi, 2019, c'était super bien terminé, constaté consacré championne slam locale puis nationale de l'année. Je m'en allais donc m'envoler sur Paris en mai, me prendre une coupe du monde à votre santé. Puis, comme l'avion cloué au sol, Mars m'a coupé les ailes, hein? Et lentement faire le deuil de tout ce qui s'annule. Apprivoiser les contraintes forcées, surtout l'isolement tellement qui était prédatrice, guettant sa prochaine victime, laissera pas tranquille, faudra bien que ça finisse. Pas le temps encore, tout à fait, que prends ton mal en patience, serette, puis danse. Alors, j'ai dansé. Et j'ai fait danser. Quant à voir cette année 2020 qui a tourné pas rond et qui de toute façon a gagné 2-0, si bien finir ça en beauté, puis viser dans le mille avec un beau grand 7. Carré. Règle générale, je ne suis pas fan de ségrégation, mais pour un slam, je me permets de faire exception, de faire abstraction des ténors, des barytons pour 60-ish secondes de génuflexion devant la génialité, la force, la richesse des voces féminines. Ces voix vénusiennes qui me fascinent, qui ont façonné la mienne. Par exemple, près de moi, de l'art que j'aime, il y en a une tale, Véronica, Nini, Sarah, Leila, Isa, Lem et Al, qui déclament fort et slam vrai, sème du lexème concis, qu'on ressent un concert de voix conscientes qui décoince les quotients caissants, la quintessence de l'éloquence, de l'élégance, qui incarne l'élite des artistes d'élite, l'exélite qui fait péter les barrières, qui au lyrisme milite, qui fuse de ster, qui repousse les limites de leur savoir-faire. Et à ces voix qu'on a tant tenté de faire taire, d'éteindre, de muter, ancestrales teintées d'un accent de ceinture fléchée, celles qu'on a écorchées, là où l'histoire le crissement échappé. Aux voix charpentières, les bâtisseuses de ponts entre les peuples assez fortes pour porter 11 nations sur des générations. Les voix de Joséphine, de Maya, d'Élisabeth, de Marie-André, de Natacha, de Naomi, à toutes les autres que j'ai omis. Aux voix pédagogues, pas tant les donneuses de leçons, plutôt les passeuses de passion. Et parce que je l'ai pas fait en temps opportun, je me permets un aparté pour dire merci à deux grandes dames qui m'ont tant apporté, qui m'ont appris la poésie, la liberté aux grandes dames d'un système qui préfère nous enchaîner. Anne et Laetitia, c'est important pour moi que vous le sachiez. En me tendant la main du Parnasse, c'est toute mon existence que vous avez pigmentée. C'est par effet Pygmalion qu'en évidence le slam s'est imposé, qu'il a rempli ce vide de sens qui longtemps m'a pesé. Et si votre enseignement je l'ai pris pour emporter, il n'en cesse pas moins tout le temps de me sustenter. Merci. Derrière chaque grand homme, il y a une grande femme. Derrière chaque grande femme, il y a personne, tabarnak! C'est elle qui fait tout! Quel genre de femme es-tu, toi? Une femme milliardaire ou une femme misère? Une femme étendard ou une femme étendue? Une femme action ou une femme matière? Une femme tiguée, une femme malade? Ou une femme militaire, une femme militante? Une femme à la guerre ou une femme mal armée? Es-tu une femme incendie ou une femme eau de vie? Une femme ordinaire, parfois femme en verre? Une femme araignée ou une femme étoilée? Une femme moteur ou une femme ancrée? Une femme en crise? Une femme moisson ou une femme mélique, une affamée? Une femme mine ou une femme métaux, une femme minérale? Une femme en fer? T'es une femme, une fameuse! Plus de 30 ans que je m'auto-sabote parce qu'on se complaît à cosplayer son propre croque-mitaine. Mon corps se transforme en potluck de toc et de migraine et je me boursoufle à rabord du houblon de l'opprobre encore gorgé des paroles mordantes de toi cloporte opportuniste, toi hostie dudes, rapace qui m'aplatissait par jalousie. Moi j'acceptais de me laisser rabaisser par les blagues plates de tabarnak de blattes qui possédaient pas la moitié de mes aptitudes. J'ai collectionné les personnes toxiques comme des hosties de papillons exotiques et me suis métamorphosé en musée des museleurs à cette heure. J'essaie d'enterrer à coups de phonème ce fucking acouphène, mais ce larcin de lave harcelante me parasite et me poignarde de blagues salaces à la seconde où j'arrive enfin à somnoler, à m'en arracher, m'en snap et les années se gaspillent. Mais leurs remarques crasses creusent encore ma charpente comme des écharpes de shrapnel.
Et si je les laisse me crevasser l'estime, c'est peint par crainte de crever seul astime, complet depuis combien d'années, à m'observer pourrir de loin par l'œil de bœuf de mes vieilles blessures. Tu es la rivière sereine qui coule dans l'inondation de ta maison. Tu fais la nage papillon entre le canapé et la TV qui flotte synchronisée. Tu sais pleurer torrentiel, tu sais plonger dans le 6 pieds de ta peine et ressurgir dans ton costume à paillettes pour clorer toute la noirceur de ton cœur. Tu portes la flamme olympique en traversant les 5 grands lacs. Tu portes la flamme, la flemme, et que rien ne te retienne de sauter à pieds joints de ton tremplin, de te tremper, de te tromper, de vivre. Tu es les miettes de joie éparpillées qui se retrouvent dans les fissures de ton sourire, jusqu'à créer un continent. J'aimerais que nos je t'aime demeurent une surprise. Que les je t'aime conventions soient jetés au compost. Les je t'aime attendus, les je t'aime machinales, les je t'aime polis, évincés du langage. Que les moi aussi soient bannis de nos vies. Les moi aussi assurance, les moi aussi je te jure, les moi aussi je t'assure qu'ils soient remplacés par les moi au ciel, les moi et si nous jouions ensemble tous les deux, que de dire de t'aimer soit une déclaration, lettre ouverte à tout l'amour en soi, t'aimer officiellement sur tous les toits du monde comme un cri offert à toute une nation, que l'acte quotidien de se dire l'amour soit toujours adapté à notre tempérament. Je t'aime, aujourd'hui c'est te licher la joue, je t'aime un autre jour sera une caresse dans les cheveux, je t'aime demain sera peut-être sérieux, mais n'en sera jamais un je t'aime monotone. Que je t'aime soit un élan plutôt qu'une habitude, pour que je t'aime déborde de ma bouche, soit un jaillissement, une célébration pour l'abondante beauté que tu éveilles en moi, une raison à chaque instant de l'éphémère de cet omnipotent je t'aime. Tout gentiment, Émile Millégan. Il sortit au dehors ce matin d'hiver et s'écria « Ah, comme la neige a tombé. Ma voiture est un amas de givre. » Il tourna la tête et, comme s'il était ivre, s'écria encore « Ah, comme la neige a tombé. » Qu'est-ce que cet hiver m'empêche de vivre? Ah, la douleur que j'ai dans le dos à force de pelleter. Tous les itinérants gisent gelés. Mon âme est écœurée. Où vis-je? Où vais-je? Tous ces grattoirs qui grattent cette gelée. Je fuis vers la nouvelle chasse-neige, d'où les flocons au ciel s'en sont envolés. Pleurez, sinon prenez l'avion des févriers. Oh, le triste frisson, c'est fini pour moi, chose. Pleurez, sinon prenez l'avion des févriers. Pleurez mes sœurs, pleurez mes choses. Oh, dimanche, j'aurai tout oublié. Ah, comme la neige a tombé. Ma toiture est un amas de givre. Ah, comme la neige a tombé. Qu'est-ce que cet hiver? Vais-je survivre à tout le millepertuis que j'ai absorbé?